おはようございます。皆さんこんばんは。バースタジオ TV の宮森です。今日はですね、セミナーに向かいたいと思います。今日のセミナー、大阪なんですけど、新しいっていうかね、ちょいちょいうちの動画の中でも話を出してるんですけども、アラン島にね、数年前にできたラグ蒸留所のセミナーになっております。で、ちょっとね、動画回せそうだったらセミナーの様子を少しね、撮らせていただいて、皆さんにお届けできたらいいなというふうに思っています。はい。今日もね、ちょっとスマホで撮ってます。前回そうか。またこれちょっと出せてるか分からへんのか。この前ね、秩父ウイスキー祭りちょっとスマホで撮ってみたんですけど、意外と良くて、今回も機動力を重視してスマートフォンで撮影しています。ただね、マイクがないんで、音声がどうなのかちょっと分かんないんですけど、今後ね、こうスマホでも動画を撮りながら、いろいろね、皆さんに情報をお届けしていきたいと思っています。はい。それではね、今日もバースタジオ TV 行ってみましょう。はい、大阪に着きました。大阪はいつ来ても慣れません。今日ね、一応ね、会場が新阪急ホテルだったかな、なんで、梅田の駅から歩いてすぐなんで、今から向かっていきたいと思います。今回ね、プロ向けっていうことなんで、たくさんプロの方が来てると思うんで、またプロのメッセージももらえそうだったらもらって動画にしていきたいと思います。はい、じゃあ行きます。いきなり会場を間違えてました。ホテル阪急インターナショナルやったわ。これでちょいちょいあるんですよね。なんか会場を間違えて、あれちゃうかったなみたいな。今日も早速やりましたね。なんで今からね、ホテル阪急インターナショナルに気を取り直して向かいたいと思います。はい。おはようございます。おはようございます。自己紹介お願いします。ウイスクイの関西店と安藤と申します。安藤さんです。はい。今日はラグの蒸留所ブランドセミナー、はい、ということで、ちょっと僕もセミナー聞かせていただきたいなと思っております。楽しみにしてます。お願いします。ありがとうございます。Hi there. How are you? Hi. I'm fine. Good. 本日はお忙しい中お越しいただきありがとうございます。今回はですね、新規弊社でお取り扱いとなる、スコットランドアラン島のラグ蒸留所のブランドセミナーを開催したいと思います。ラグ蒸留所なんですけれども、アランモルトなどを作っているロックランザ蒸留所、旧名アラン蒸留所ですねを所有する、アイロブ・アラン・ディスティラード社が2019年に同島に設立した蒸留所になります。皆様はアランモルトで親しまれていたアラン蒸留所なんですけれども、こちらのラグ蒸留所の設立をもちまして、弊社から発信するものに関してはロックランザ蒸留所に改名させていただきますので、よろしくお願いいたします。で、本日はですね、ラグ蒸留所より、ディスティラリーマネージャーのグレアム・オマート氏と、あとアジアパシフィックのセールスマネージャーのロブ・グレイ氏をお招きしておりますので、ラグ蒸留所の魅力を存分にお届けできればと思っております。For those of you who have not visited Lochranza, just a geography lesson. Lochranza is located in the north of the island, which is the Highlands, and the new distillery Lag is in the south of the island, which is the Lowlands. Because of the nature of Arran and its geography, with Highlands and Lowlands both being on the same island, it's often called Scotland in miniature. With that, the very first release was 100% first fill ex-bourbon barrels at 50% ABV and 50 ppm. The second and third release were very, very different and very special, and this is where our trademark of experimentation comes into full flow. Both 2 and 3 were first matured for 30 months in first fill ex-bourbon barrels, and then they were finished for 6 months in choice casks. The finishing casks used for number 2 were ex-Oloroso 55 litre firkin casks. So here's a picturesque view of Lag as it stands today. Lovely building, modern look, but still traditional methods of distillation.
It was mentioned earlier that obviously Lag is a peated distillery, but I want to emphasise just how important peat is to this industry and ourselves. We're very, very proud of our natural tradition of using peat in the whisky industry, and it's something that we're very glad that we're able to continue. For hundreds of years, peat has been used in whisky and will continue to do so, and we think it's just very important for our traditional methods. 強いもの、スピリットということで、ウイスキーの仕立てのものとしてご用意しております。結構ピート効いてるな。 So before you even drink or smell the lag, すげえ。 one thing you'll notice immediately 麦のボリュームあって is うまい。 just how deliciously thick it is. 甘みと。 Look at that on the glass. ニューメイクうまいですね。こちらですね、皆様ご賞味、そしてメルしていただく前にですね、グラスの中でどのように見えるかですね、それを見ていただきたいと思います。 まだ飲んだかな。 Don't drink too much because, as I said, ちょっとフライに上飲みました。 63.5%, very strong. こちらですね、65.5% ということは非常に強いですので、あまり長い時間はされない方が良いかもしれません。 But めっちゃニューメイクうまい。 very, very special. It gives a good idea of what to expect at lag in the future. これうまい。大変スペシャルなものですから、これが将来どのようになるのかということを感じていただけると思います。 On the nose, there's a bit of pear drop, a bit of rubber, quite fiery, but there's also a very strong grassiness to it. ニューメイクやけど、もうすでに麦の甘さとか、ピートはねすげえ効いてる、やっぱ 50ppm やから。ですけれども、うまいな、もううまい。香りがご覧いただけると思います。 Those grassy notes really come through in the palate. It's like very, very much like heather, which we have in Scotland, and a bit of spice, but there's a sweetness ニ to ューメイ it. クって樽で熟成させてこちないんで、らですね、結構ね刺激はね強いんですけど、ですね、実際の味としましては、スコットランドのヘザーのようなグラスシーの感覚、ヘザーの感じはあるな。スコットランドで、珍しいですね、典型的な香りとなっております。For those of you that have any left, Right. I would always recommend doing this with new make. Bit in the palm, ああはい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 、手洗いってことね。 a few seconds, and then これ結構みんなやるよね、スコットランドの人。麦の香りがすごいする。このように匂いを準備いただけると思います。 that's the lag smell. こちら私も非常に気に入っております。 So it's very, very much, yeah, it's clean, it's crisp, it's got a bit of fruit, but it's a bit industrious, very young. こちらですね、非常にクリーンでクリスプなスコットランドのフルーツですけれども、非常に若い香りですね。 After cleanse your palate a wee bit, and we'll move on to. So here we have the 100% first fill bourbon barrel release. This is the starting point. This is the very first lag whiskey, and it's the one that the futures will all be compared to. So this is the starting point. こちらですね、まず 100% のファーストフィルとなります。ラグの将来をこちらの方で感じていただければと思います。 There's sweetness in the nose, a little bit of peat, a good bit of peat actually, caramel, vanilla, and I don't know if anyone's ever had tablet in Scotland before. It's a sweet, well, maybe not, but it's a very, very vanilla, sugary sweet that we have. Beautiful. していただきました。その後でハンバーグに移りたいと思います。 This is the really special ones. This is the ones you may have never tried before. 色がこちらシェリですね、ーっぽいですね。大変珍しいもので、なんかさっきね小さい樽で熟成してるって言ったね、ファーキンカスク。 Sorry, I just like to
I really do love the nose in this. I take a wee moment sometimes. そうですね。こちら少し時間がかかりますよね。時間をかけながら楽しんでいきたいと思います。There's that earthiness in the peat, lots of sweetness, very nutty, chocolate, fruit cake, an absolute delight in the nose. The first taste sensation, very creamy, very thick, and a big explosion of that peat. はい、最後はレッドワインカスク。さっきね、リオハのタロって言ってましたね。 More oak, really oak and minerals, like ちょっと薄く淡い。 so it's more oak and mineral in the nose. うん、いい香り。オーク、それからミネラルオーク、ミネラルの香りとなります。うん。 But on the palate, you suddenly realise the peat was always there, it was just hiding. 今日の3種やったらレッドワインカスクが一番好きかな。ですね、こちらの方はですね、まだ印象としましては大変、驚かれるような味となりますね。 As that whiskey clings to your tongue and your throat, you get that feel of the peat, the warmth. And what comes through with it is dark fruit, lots of berries, very, very grassy, but the berries themselves are definitely very much part of the Rioja cask that were used for it. うん、美味しい。こちらはですね、味わっていただきますと、喉越し、ピートの温かさを感じていただけます。そしてまたダークベリーですけれども、グラッシーな、そしてこちらはですね、パルカラーの香りとなっています。As it finishes and leaves your palate, you're left with バースタ。はい、今日はね、大阪、あれどこやったっけ、何のホテルやったっけ、阪急インターナショナルホテルで、ラグーのね、セミナーを終えて、今お店に帰ってきました。今からね、ちょっと営業の準備をして、今日の営業に臨みたいと思います。今ね、うちのみはちゃんがね、おしぼり巻いてますんでめっちゃ営業、めちゃくちゃ営業、めちゃめちゃ営業準備中で、ちょっと見えたらあかんとこいっぱい映っとちょっとね、あんまり見えたらあかんとこいっぱい映ってました。はい、ということでね、今日はこの辺りで皆さんとお別れしていこうかなというふうに思ってるんですけど、今日のね、ラグ蒸留所セミナーの動画良かったなって思う方はぜひグッドボタンを。はい。また今後我々が作っていくバースタジオ TV の動画を見てみたいなって思う方はぜひチャンネル登録の方もよろしくお願いします。はい、今日はね、じゃあ本編は実はね、カメラで撮ったんですけど、移動シーンとか全部ね iPhone で撮ってるんで、ちょっと音声とか手ぶれとかあったらすいません。まあでもちょっとね、今後ね、機動力を重視して iPhone での撮影っていうのはちょっと入れていきたいと思いますんで、引き続きよろしくお願いします。はい、それでは皆さんまた次の動画でお会いしましょう。See you